Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи Сергеи Кириенкои рныҟәара хацдыркит асахьаҭыхратә галереиа ала. Араҟа ицәырган Урыстәыла еицырдыруа акинорежиссиор, актиор, асценарист Станислав Говорухин игәалашәара иазкыз афотоцәыргақәҵа ала. Иара убасгьы асовет аамҭазы Аԥсны иҭыхыз акинофильмқәа рфырхацәа рфотосахьақәа араҟа ицәырган, асасцәа ирзеиҭаҳәан аҭоурых. Анаҩс рымҩа хан амультимедиатә комплекс ахь. Араҟа астудиақәа зегьы ҳаамҭа иақәшәо маругақәа рыла ирхиоуп. Атехника ҿыц, абжьы аҭаҩырҭа, ашәақәа рынҵарҭа уҳәа хкы-хкыла иҟам арбану. Бадра Гәынбеи Сергеи Кириенкои ирзеиҭаҳәан аусура шеиҿкаауатәы. Иара убасгьы инеины ирбеит ашәаҳәаҩцәа рыбжьы шҭарыҩуа, ҳаамҭа иақәшәо атехникала еиҿкаау астудиаҿы. Иҳәатәуп, ари аҭыԥ збаз Урыстәылатәи ашәаҳәаҩцәеи апродиусерцәеи аиԥш зеиԥшроу астудиа Урыстәыла ашамахамзар ишуԥымло шазгәарҭаз. Иахьа Аԥсны ас еиԥш алшара ахьиоузшәа, ҳәарада, хҭыс бзиоуп, рҳәон дара, инарыгӡеит ашәа. Мама, я люблю тебя больше, чем всех людей. Анаҩс асасцәа ҭааит ауаажәларратә центр «Ҳара ҳаӡәыкуп» аҿы ицәыргахо арезидентцәа рпроектқәа ахьӡырыргоз. Араҟа ирзааҭгылан апроектқәа аԥхьаҟа аларҵәара шаиуатәы. Апроект алахәылацәа хаҭа-хаҭала ирыман алшара дара рнапы злаку рус аӡыргара, Аԥсны азы хәарҭарас иалоу ҳәа ргәаанагарақәа рҳәара. Ҳтәыла ахада Бадра Гәынбеи Урыстәыла ахада иусбарҭа еиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенкои ирыдыргалаз апроектқәа зҿлымҳара дула ирзыӡырҩит. Ари аҭыԥ аҿы амедиа знапы алаку рыдагьы егьырҭ ахырхарҭақәа, амузыка, акинематографиа, ахәыҟаҵара, аекскурсиақәа рымҩаԥгара уҳәа зҵаарақәа жәпакы. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иҳәеит апроектқәа зегьы ишуникалтәу. Сара сзы даара гәахәароуп арҭ апроектқәа аҩ-ҳәынҭқаррак еиқәшаҳаҭны иахьеицнарыгӡо ҳәа азгәеиҭеит. Аҵара аҳәаа амаӡам, ауаҩы еснагь идыррақәа ирыциҵаларц илшоит. Иахьа уи аҩыза алшара шәымоуп, иҳәеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иқәгылараҿы. Меня очень радует, что эти проекты реализовываются совместно с российскими коллегами, с людьми, которые довольно-таки долгие годы нарабатывали свою компетенцию, сегодня имеют возможность поделиться своим опытом и подходами. Действительно, никогда не поздно учиться. То, что мы сегодня видим, это не просто пространство, это возможность реализовать и расширить свой кругозор, кругозор своих коллег. То, чем вы занимаетесь, охватывает миллионы. Только один проект, о котором здесь говорили, футбольная лига, охватывает миллионы людей. Это как раз-таки продемонстрировать нашу страну, прорекламировать её, учитывая, что основной нашей отраслью экономики всё-таки является туризм, сегодня необходимо бороться за каждого туриста, за каждого человека, который, безусловно, вносит свою лепту в экономику и в сохранение нашей государственности. Это очевидно. Ҳтәыла даара иԥшӡоу ҳәынҭқарроуп, уи иаҭаауа ауаа радыԥхьаларазы иахьатәи ҳаамҭа иақәшәо амаругақәа ахархәара азаҳуроуп. Аԥсны аԥшӡара мацара акәӡам, Аԥсны ари ауаа роуп, иҳәеит атәыла ахада. Мы обязательно сможем донести до каждого изюминку этой маленькой, но прекрасной страны. Со своей историей, самобытностью, культурой. Действительно, Сергей Валерьевич всегда это отмечает, и он в этом прав. Всё-таки Абхазия, конечно же, это замечательное, красивое место, но Абхазия — это про людей. Про людей, которые созидают, оберегают свою землю, хранят историю, и мы должны донести эту историю до широкого круга. Институт развития интернета — это уникальная возможность посредством художественного кино также представить Абхазию и донести до широких масс. Впервые за последние 40-50 лет в Абхазии будут снимать кино не как место для декорации, а кино про Абхазию. Не могу не отметить реконструкцию музея Лакоба. Для нас это очень важное историческое событие. То, что наши российские коллеги включились в реализацию этого проекта, это ещё раз показывает и демонстрирует, с каким уважением относятся наши коллеги к сохранению нашей культуры и истории. Урыстәыла Ахада иусбарҭа еиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенко иҳәеит ари ацентр иднакыло ауаа шырацәаҩхо. Иахьа Аԥсны аӡыргара иацхраауа аблогерцәа раԥхьа ҳара Аԥсны иаҭаарц ааԥхьара раҳҭозгьы, иахьа дара рымала иаауеит. Уи иунарбоит Аԥсны иаҭаауазаалакгьы еснагь арахь ахынҳәра шиҭаххо. Аҭоурыхтә ҭыԥқәа рацәоуп, Урыстәылеи Аԥсни еиларсуп, иҳәеит Кириенко иқәгылараҿы. Вы профессионалы, вы понимаете, что тот мощный десант блогеров российских, который начал высаживаться в Абхазии, он изначально высаживался, ну, скорее по нашей просьбе, чем по собственной инициативе. Но вот я сейчас уже заметил перелом. Всё, у нас уже другая история. У нас уже никого не надо просить поехать в Абхазию с туром. Наоборот, то есть первые поехавшие, ну, как всегда это в Абхазии бывает, влюбились и в землю, и в людей, да, и всё, и у нас уже обратная история, да, у нас уже российские блогеры, самые популярные, там, миллионники, десятимиллионники, которые очень хотят поехать в Абхазию, но открытие таких пространств, конечно, даст возможность, да, вот этой работы. И мне кажется, очень важно, вот всё-таки мы с Бадром Зурабовичем вместе принимали решение о названии «Мы вместе», да, вот, а главная просьба сохранить этот принцип, да, чтобы это всегда была совместная работа, да. Вчера мы с ребятами, когда встречались вечером, там же, на крыше, да, место встречи изменить нельзя, встречались на крыше, а у нас Никита Владимирович Высоцкий, сын Владимира Высоцкого, говорил о том, как много интересных мест, связанных с именем Владимира Высоцкого. Какое количество удивительных людей было на Брехаловке, да? Вот там договорились поднять газеты, поднять исторические фотографии, картины, которые там есть, да? Значит, Тимур Михайлович где-то здесь был, да, договорились о том, что, да, вместе с мэрией Сухума попробуем восстановить исторический облик Брехаловки. Ацентр аусура атәы дазааҭгыло Сергеи Кириенко иҳәеит, апринцип «ҳара ҳаӡәыкуп» иацҵо ҳцалар шакәу, аурыс-аԥсуа проектқәа аус еицырулароуп, акзаара иаҳнаҭо алшара рацәоуп, иҳәеит Кириенко. Всё вместе, да? Значит, у нас не должно быть здесь отдельно российских проектов, отдельно абхазских проектов. Здесь всё должно быть вместе, он для этого создан, он для этого сделан. Вторая просьба, ну, это так и шло вот с этим конкурсным отбором, должна быть абсолютно прозрачная, открытая и честная система отбора, потому что заявок действительно уже больше, несмотря на все уникальные возможности, заявок уже становится больше, чем возможностей. Это хорошо, это конкуренция, но она должна остаться абсолютно честной, Глеб, прозрачной, да? То есть всё, с 1 сентября принимаются заявки на специальный конкурс Фонда президентских грантов. Да, напомню, что у нас и все жители Абхазии, и организации, и творческие, и общественные абхазские могут принимать участие во всех грантовых конкурсах в России. Это специальное решение президента, оно принято только для Абхазии и Южной Осетии. Ну, у нас всё-таки фонд президентских грантов — это больше 10 миллиардов рублей каждый год, да? Там, если всё вместе, фонд президентских грантов, фонд культурных инициатив, Институт развития интернета, это десятки миллиардов, да, и они все доступны. Но помимо этого в фонде президентских грантов опять выделено 150 миллионов рублей, которые только для Абхазии. Никто другой на них претендовать не может. Анаҩс «Ҳара ҳаӡәыкуп» аҩнаҿы ҿыц иҟаҵаз аусутә уадақәа ирыҩнысны ирбеит, асасцәа ирзеиҭаҳәан хықәкыла иарбан усу дара инарыгӡало атәы. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Ҷапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.